abusia kasa gist kasa hits enne story na me de ba no emu ohyepa emu ode na ne nyina ene se abrantie bi akodidi maame bi atama maame ne nye obi a se abayo a wone ne ehyehye ho ne etwempena ne maame ama maame akoma asole atwa squad ama abrantie no ma ya hwe no ya kase ebro pa ya pono ankasa ama tese na asum nyina fiti situation abrantie ne kom no enya asem ketwa na enu na abrantie ne se me sorry enkonkoye adwuma enhwe wo ba entiti sika mfa ma wo ba ema wo mma mebo mi sei ema me san konkoboka enu nti sika me de hwe wo ba no mejema de enu na abrantie ya ba bepie mu ase se oji ni sika se abusuafo ne kosoro ba fom kra na omo ye den obaji ni sika abusuanye nkonkotie emu nsem embra brachi akwaba pacho mejoso ho te sei pacho nyame adom na nso nyame adom me nso me ho den eye bie wa no nakasa memem why okay good ote hen pacho me frikuma se ya na wanyina na awusa me was 21 afam ko 21 years afi na ko 57 days menya 22 years aka 57 days no nya 22 years eni ewusa me bakuma kra no wow good edi asem na de wa be anim ha hyase me ntunsi mfimfini okay me pacho ai be na meti abuakwa kufodia abuakwa enti na me ko asori manta so de minti memodi enti e ho na me hu grebi enti gano ai pasa ko modidi ma anti ya sori ni ba akra ko ye wedding etimi ko bi bonda wa ma bi enti one of friend ka tell me say oh why kai oba o say oba ehwem na me when me say madam me won fami o na me come madam o village on ti say me ba na o say o de say me ba membra enti one of friend me na ka sa chero ai gen lady no gen na wa hu no no na oni ni di nkomo no okay to aso enti one of friend me na ase na oka masem ase dating and I say I come say ko ni me dey na me say oh me dey this time dey ma dey o munyu na e ma dey me interest inti me dey me nye I'm not interested tobo ona hu girl no di nkan say girl ni pa na da bi mpacho da wo wan se ne pe ba na oni ni di nkomo te se namfo okay and a girl ni mom I ka che me say dating and I me say me dey this time dey am do me fucking ti me dey me mpe and onu bu me baby say enye oba bia e ma bi nye me use f word no e ma bi nye to aso nti onu bu sa me say o kan chika say wo say ai nsuo e fa oba o say nsuo fa wa entu ba je say onu nsuo bi ma na ana me say o na say eno de enti sa na o say ne ne sa de me nye nti hwana o kana me ti ase na me say okay wo de so aka dia me no be it tobo na che say girl no na ase opei girl ne kan ba say me de me kan che ni se bia me pen da me kan san ne mum girl no na ase ope girl no asem na o kan na ma me prince ma no so no say nso fa wa eno nche say onum so bi okay enti wa no me di nkoma na de me ka say o de okay mate enti from the start no e ho no ko no o ha no afra o say ani we day students baby oku school no na ne maame enkai obso ko e border na mo head ni say obetu abe 2000 iti me fama na me say na obi a o mahu na no ya na obeka sa nti o kana me kura me blocking no enti me blocking no man adam fu bi e frame me phone so can say oh get na frame me o see ni sin to dey o sele me an me fa na born in chen am de ni born in chen no afi ho akwa no say me man no yi 300 cedi now or the ade school seriously into kana me de man no afi ni be 2 days eno ka je me say o ko school mo iti me man no be 100 cedi to kana me say o sisi ande on say me we school bi anche ntafi na manya ajuma kai nti o kana me pay bi na me de man no ti me pay bi man no anche bi ese di be week na dem say pushi bi man ti mo be numbers na
ɔde ma me send this can this ma it's in my cause send this kama na nti Easter brim one na ɔno ka che me say me mmra ho me fa no free school mo famra baby a me ye mai me internship no o say free baby a wo ye we internship no na me fa no mmra ho ade no okodi school secondary school ana patron senior high patron senior high enti brani school mu ho na bra be fa no enti ono senior high akwada aba ya ne tumi se wo pe patron sa enti tubo o say senior high no please say I think say 2 patron form 2 patron eno no senior high school form 2 akwada no ene tumi frɛ wo phone so se wo pe patron me kwa na minim no nti na ye say asori mu na mdi hu no enti wo se befa no ende ye me befa no enti ka sa na me say yeso wo se befa di free school mu wo fa ne ko ba bi a wo ye wo internship no patron yeso wo be so wo we kora wo ko bom no enti ai ono ka sa na me say na wo ma me on kan hwe ena o say ono wadi nka kra no ma me say obeba fie na me bo a echenachi enti say ochena no si bi oba me ho na okọ no ma me wo chenachi no enti ade o ma me hu ena me say we dey okay ena me fa na enti me ba obe fa no unso ko school mu akọ fa no bacha to aso enti me ba obe fa na me di ko okro ni so o si free ka mu kra o senke bi anka okoba bi kra nka meti o si ya okọ na me say na wadi ntina wa na ofrem se me fa o me menye ma adwen se me ba school mu na afi dia wa ma tua lor fe hunu aba o so ko me kan den okọ he o se ba na ma me wo se ko o koko ekodru school mu ho no ene o se afi dia ne won ko da ibe kwa ko fa no e de na kwa he akọ bi a me internship he fa na now ye internship no so ne kan beta and there somebody nim e ho ye village ana ho ye Kumasi kru ye mu where village o de kan duru wa na abebonye obi na be kasebo enti wa ko fa na ko sa village ho me ko fa na ko village ho no o si frika mu kwan ho a o se ekọ na me say de ntina o se ekọ na me say na nim say wo mba na o frame say me fa mra nye say o me ma me bia no frame madam fo ba ko na gusa ne say me wonye fa na me say ya wa kro ya mu na wa ka kire me say me mra me fa na wa kla ma me say obeba no ho next 2 days nti say o ba me ho nya mbo chana ko ma me ho enti o kan no say o konye sa o ma be bu ntino o kan me so man kan hwe na me so wonko enti o sa ko school bi mu no o be frame discuss tata discuss tata na me say wan kati ko na o wan hwe dua bi a me bo no o kan say me say wan kati ko na wan hwe dua bi a me bo ntimi kan sa no say wo de na koduru wakura ase en de wantena o se bi anane maame akofre na danfo no akobo no enti wasa akoba to ne maame ho na oko school mu no ono frɛ wo sɛ o se be frɛ pis kana me se hwɛ se wan kati ko na wan ha me bo ni dua enti mi kan na se o de opama chew enti on enti esene me dua bo etata ne se wan fa ma sembe se on otua miskan man back dieska ale miska ko dinu se ofrel aso discuss ebo betata obi o e na aka kire se wan kate phone na edua bi a obebodo no okay nti wo kan sa kire ni wie na ye den iti mi kan sa kire ni wie ni na ono ne se woselemi on se na ma anya ne hwe nti ehwa na ono ka kire mi se wo de o pushi 300 cedi ama me na me se hwe na o ska me dia ma o ye 300 cedi so mi se me bonu dua nti o pushi 300 cedi blame me nti aba me so ma so na me sa forward man back afi edi di mo na me se me slow music ka first kan mame is it ska be na wo je free ni hoyi on so wa di disca o me wo ewo bla se bia o mpo bia ni kwa se obeje na ade sa tase me say on first kan mame back menti asio skana osresre na ode mano no o school man no afro na me mame oniska mi ko school mi mame ye kenkeni chitonko ode mame oniska ode mame no ode lol fa kam na me say hey tu mame na yewe no asen an nti on me phone ya be ma bi ka chen say ai
say kwabena na say na nuaba ne ka no say hey ayi na ka sa na mse ya no say wo de wate na ayi bebo ne maame amane ba bo ne so amone maame amane nti no wo sika say na akodi ne ho sika akodi we 1550 1550 pacha ena wa send the amano pacha ena aka kire nso wo hia wa de to aso free ho nti me ka say imi hia ma de back no afenu osulu ne ono no frame o say o ayi o ma me 300 cedi na me say me mpe na o sika me da mo 300 cedi nti wa na ono ma dan for give school mo frame no push 300 cedi ma me nti o push na me so me forward this kind back man me sis kan nye 300 cedi na wa mfa ma na me da me fa nche no afi edi eduma na me bo ma me na dan fa man ye say on kan che ma me say asem se ni se na abana ne ba no wa mfa misika ma me ya me no me mfa nche no enti ai maame no so frɛ ai gana me no wona maame no e ka kyerɛ na maame no sɛ me nkodesɛm na me di no na ɔno de ne ba akɔ school no ɔno ntimi nhwɛ ne ba na me hwɛ na me sɛ asɛm na aba na me kura ho me frɛ cheche ma kyerɛ wa afɛ ne maame di matem ofun so enti hɔ na ma me ka kyerɛ maame no sɛ me de me ka kyerɛ sɛ akra no wa fa misika maame a dua de mebo no afefiri maame na no a emi na madam fu bi kura ye ko na me frɛ maame ne sim maame ka kyem sɛ ono ne ba no okosere ni free ayi okosere ni free ayi bosom konfo ese ba ne die obi antimi ne bia ma ne obi asanam si nti onko so ani bone sa asama maame kan sɛ ende emfa me ho ente maame me ko maame ne wo sɛ me ko ka kyere ne sɛ ya tana se osema didi na tema fine na mapa na cho ne ya tana se ne aka asem no bokwa mo bi aten wa se mi wura maame ne fie wo ewo ai kufodua atwema kufodua ebu akwa kufodua ai si wura maame ne fie wo mi wura ho amense wa ma ne ba wo se ne ba boy no e hodu mi se nti hodu mi no ene e brode ye me ka se o ma mome a omo bom na mda fo omo timi bom na mda fo ne ge ne maame fie ho ge ne maame eno sama we for boys bi be for omo bom na mda fo mata di krom bom ayi fi nyam de bai omo bom na mda fo ne na boys no abom na ze na nkwasem be na odi na omo bom me se meselemo afi ombom sana me yem na mse makoma ana mse mai mami nsu nti na sto bo na mami bi mami nsu no me nsu no me be shema no atia na mu se ai ga ni boy no e bo masum bo nsu ni na to ko na nti su kura ama no mti kromofo nyina ba no ma me chechire me ma asem no mo se ma se boy no boy na asem o kan onifu na omubusa papa bi wo wanyi kakra be 50 plus no obusa again say enti asana na boy ne kan nyina satam na get nso wo ho again wo tie bu nyina na get nso wo ho ya bu nyina again wo ba na again des ne ene ya kra me ha na bususu enti papa ne busa ne say adana boy ne kan nyina no kre ena o si ane no kre ena o sabusa again say boy na be pel ena o say boy ne de wa mpem na boy ne kan say enti papa na me chirim say de me chirim say lady ne sinti say insu fawa obaje say onum so bi ma na no busa again say wona cancer na o say ane ona cancer that's a blona omobu me no me ma moja jami mu me ko hospital ko da hospital e ma me mu sa me mu nyina na ma so say kura na me da dunu ne guma no pa ni so wo ma boa mo so nyina yeyi abacho afi ifo kura ba no be 1.5 months no nti wane me try from am ne say on say na me no na kwa sorry on today me pese bi he bi an today yentana se ne yenka asem na afi ma me ne say wase he se me man fa me kwa se man ko ne se pani ni mi fia ho ana me so hanso de me metatia me statitia ko ne mo be 15 years na me sa dia ma me family ati ne me chichi mu nchirem enti sese brona maame ne nabusua eni wifo a wo kan nyina koche wo bo no o se ne ba ne de okosre de ntu ye ne hwe nye yie no waye bibi ana pacho ama ye bibi waye dey pacho
asa me call na ombo me no enti me so me ba fie sa no ombo me ma so ne me ko ne me ko enti me ko ne me mu enti ba sa na me so me ba fie na me so me ko to snap na me na ti me to snap na me to kosua na me de bodu ya se bi nso no enya ge na boys no mututu me botom no cause ne tama na ombo me no omu jiji me hu no manyina enti se nso no kunge na e fa sa boys no eno bi obo me bia e fa na asa na me so me kan sa nti ai akwan no si ma me fo na wo ni nyina nim se blood o mo bo me na edua no ma ge ne ma me nim se wa bo one ne ba ni dua pa cho ya we pa o ye de no ya we on se me friend ka kire no se ni na asina ma bodua ona no ka kire me se ono se wadi nga ka kire me se ba bia ono kwa jini ba no free no e se ai mimi ya hwe kra hwe ntimenya no sa no kan enti sisi ya de no abase ye nyama okrache abacho mimi de misika de magiska no skane de ojo 15 million skane de se otwene mutan kra skane de ko manja mani nji wo yasi bi skane de magi wan jiska na we nji wo yasi bi abacho na se skane kwan be na afa so awunya ikrache abacho they now send ma kwala abacho also na mi ye adwuma nti na etu ameka wala wa na eba no sana me kana enti ojia na wa send bi ama no ge ne srew ansa no wa send ama no again ne ka kirem na ma send ama na ode ma no o ka kire de se eduru brebi a obesan agi usika na da bi mba chama kan chin wan kasa anje okay ma me hwa de bi wa ha senka ebi a one ne kwa akura ma etiefo makata nanim e ma ne ha why ye di nkomo why eba ne papa me ni nkomo ye mfa ne senka akofa ni free ni school mu hono na ode ne kwa ba bi a na wo ye o internship village hono e na ebi anko odai na unya daje na wo ye ne ho adwuma na ebi a okọ ye e na wo ye si anka still nka abaji usika da bi mba chonda minji nka onye enti wo fa ne ko village ho senka ode ne kwa akoye ndai onse onu ne kanya na me kan be fa no ode me mfa ne se onu ne kan you se ona o kan you makodru village ho nka obeye ndai se kam ne kwa chai ma me nka ho ma me wo ka ho ntenwe se ndi ni nyina kan ho unyi ma no nka ho ntenwe ende meye ka betiare wo wie university bacho Mimusa university akoy mimusa sa na anu me ka kire o say ye money sa enke ye boni sei ena ma hye da asesa na abeye ni sei sam ka za asem na kire okay na wo wetumi awie university no bi nso afi no wo secondary school form 2 na wo no kra ese ope then wentu ne fo na emum wote ase ma ne so ne betna onsa ho na ma emeka kire ni say me de date yan date ni de me yan se be ma hu nti me de me trust ma me mpe eno no ka se this sensu fa wa opa je se onum so bi mana so wo nti me nya me na me ka kire no se bi a me force no by force kra ko me no be ase ai mi nua ma be tre mo no ai o ma wo ni na mfi basa nti me ya me ko me hu obi a ya me ka kire ni se o me su nko ni school se de bi a obi e ko ni school no nti ase ai onu ne be kan no nti na ma me meti ase ba ase mi ade me man kanche ne se me pen enti nka ode de ko village na bi anka nyanyame ne ka na koma ma ne ka se onsa ma no osen ko ne ma me mo ho na bi anka onso ni ko hia na e na wonyem na senka ono nso aye drop out wa na me boa pa che senka me nyem no na nka be den so oba ne be ma de enhyiamu ba de be bia enyem beba ana nka be den unim bibia minima na tireme ose wa rate mi boy ho ban ho itinem so na sene na me say adwuma ho things aye pharmacy dan tinamini tunim nro tinanka be to adura ma no de na wo hu relationship mu dantia e ma wo ka kire ni say wo de ma ye wo de wo hu nti o mpese obekọ relationship mu bio no
say lady be me fucking ache ya me use F word no lady be mafia o lady be mafia oye odey ye ni komo okay so eno no say me am fa lady ni say madam phone on the one na say ne pe okay on the man am say ne pe okay but on the corner me fa so na nye oye odey but so I ono de no akwese we ya bia asa ma min says ka bi wono ho nti tantam nso ne me ni obi na ti on me ni asa Ghana panifo ni bi kwa na neti ase koye sa no ase ne me hu kwa kra bia me fa so ni papa no kra ho asa ka sa bi mba so no no on de wan fa ne say ayi bia se mu bia kesi bia sa get first one nso gigi usika di first one de ono de ya ne but ibo ne menam de man na penance menam de man na penance ono ane ja wa na ye de na mu ja ye on de menam blocking wa na blocking o ye o de na blocking o ko fa wechi ana ono say nani so ni me so enhia sana me hu ade ono ne clan me make ade de na hu ye ntia ma hu se ne kra na o kra enhia kwale ni suban bia ono dana di ni ya me mpe e na blocking me ana me mpe obi a ode ne ho ehye asi wiase no mo mbebli me sad ni ana me mpe e wiase ni o ma na ye de se bia yimpiepie ne ni ma boys ye ikushia bia uta ikuisizi me live no me mimpi modem okay modem sa true far from hanopa to numre e bia de na mesu ana me ko school me ko adwuma na me ko ba on de no pe yimpie tu hu ne se place mesu mi hu ni se that no me ma dos okay ansana mami twan boy okay enti hu we no na wo nye wadwen kura se nka be ko into relationship da bi we kwade na minim no on say we de na matin dinda ba na minim no nti ono kura kan am say ani kwabena nua na o say ani anam say na o ka tem say me ba ya me friend me ba no am friend na ono no e friend na me kwaji phone bi wo onua boy no na onu na ge na me kunya tena so enti me tena so no na mai me ko no me idi nkomo na say obe frame me to frame no ni me edi passem aso ayo don nkomo na me ka say me de ade obi da ye me nti o me de dating pa de me pebi no sinti say nso fa wapa je say wonum so bi ma na na wo ho ama wo ho so say ebia akwara do no opeso o chew dwon so wo chew na ene ohia bibia na wa frew ama wo de ama no enti na odede wo se ene ntina say later on kwa na ma me dwene sa de no say enukre so chew dwon ti wa wie university wa ma akwara wo form 2 SS a chew dwon ko no say ono ni subanti sa ono ni subanti sa na say na me sa ginidi no ntisa ezi ho krampo na ayina almost kumbe 3 months nti wane ne na mfobia frame say different boy abaga no school mo na ba wana mse me de me ma ho me kada me ba wache nti wo ha say bia boy we different one ba wa besla different one wana me say akra no wanye wenya anwenti na wani abrese usika wa spend one ho woje no da benye nyana ma nyan sis kan kra de from the beginning no me catch ma me sen ka o me nkan me njache ba se bro no mo bo me no bro ndie me ka se bia ma me na mbo bro no mo bo me ndie me ya bro no na aya o ya amenti oso be usika ya ka se obi ye satwuru a otiase satwuru da bintiase ontiase usa yen sociology sa term no a yen ye term ni use na bia more time say no mun use bi ma me nchirechire omu se ka se satwuru a be ma ontumi nsi oba pe eye satwuru more terms be na modema no be ma ntumi nsi oba pe a
terms be na mde ma no e bia wa no mo o se bi na ate pacho da bi wa no mo oh say ma date da wa date da why we be da why we be da o start date na wo mfie say start date na mo SS3 beno kwa na menye bi da jisi bia me do level 100 no na ma me start na we bi okay se ye ya wote yanim hayi abaya na wonni aye no sika waji free wonsam ne maame nsam a wo ka kyerɛw ebro aye bro wo de ehu panti na wo yanim ha na wie pacho ise de ntame wane se abro no mo bro me no ana again so maboni dua ana mo bo me nyina so mabo mu dua ba me sika ne de ebro no mo bo me ne de e wo se me ji me sika no eso mabo ma fa mo wadi kwase abro no mabo me de se me ji me sika gen ne maame we amu kufodua ho a ye friend say iri me dinim ne se ai sister abena na adinim no ti ono ne ma ne ba ene boys 4 ebe yire wototo botom ada wo ko ho no ko didi na tem ana wo ko ye ne dey nti no ono ma boys ne bebo on say from the beginning no asem no me ka chile no ono ede atem di matem fan papa mo na mama so di na tem bi ha fon so ntima me ko fie hwa na mama ka say o sa bo wi and I say an ba den sto me mu o sto me mu na me say the damani so ne boys be 4 we bomani so nti many tin na boy ba ko be gina mboto no say for Jimmy gina o ye yi hu no ma wo say ana boy ni Jimmy hu no ma nyana o mo koe o mu yi no ma no ame ka che ma me say auntie on so ama ai guys no ye yi mi hu no ma na say o onu abetua miska mi da foka akọ sana ma na sam o kan no to ya we pass boys no ye yi mi hu no ma onu ya we okay enti o ma yi hu no ma usika ne ya ntua wa bo mu dua jaima ne na ho e die ne o ha obio on say ma me say onu ne ba no o say ni free comfort se bosongo tubo ni dua enya no it is inti be se me bo dua ne se enya wa ba mi sika de blo abo mi ne hu sika ne de o se me gene back enti no aba ya nyi usika ma o jaima nenka wate pacho bro no ka wo bia ho mo bo me rof krache fara jaima nenka wate asase ne koma mo media nka me jama na ka menye hwe ba bro ne ba mu no almost be 1 month na minti min ko ba bia cause na masun we na si na me mu na me ko hospital enti asemu ya wo kan wo ma minnim say na aya mo akwame abo sa nkwase abroi pacho ai me ka che me ma me nu ebe o ona me ka che ba se me ma me de ono ai on tia point no ma am kan che ne bi o tia sana na pressure kwesolo ti man kan che okay boy bo no o se atade a na hye no enie okono na o sha atade fitaa eno o hye ko na sifie hey edio enemrim ranti aba na unim se empnatwe ya agro sa agro no ye frɛ ne medamase what is asem ne da achobentida dabi owura bibia hawadwen acho dabi o ye sure acho bibia haw acho dabi o ye sound ase we ni sina ase wana mamereho o ho na raho ase bona mama na bo me na asafa ne ho adi free no amara ho acha obi awi ase ho obi ane na koma o eja obi ane na koma me meti hei jata koma na dame mu ja odi asiro wi ba we no onim oni akoma
ebia all kasa say don obi ti ba bi no otie a obekasa guy mentally or your sound there or your sound ba na komentumi we university ba na dwene nyini na koma no nyini to handle settings unim say sankofo we mu na wan hwe o mu ya so mu amfa futu obi amfa mu a o mutumi ku o mu no say university free wo school mu abehu anu ono ahye no akomfo aku ne ho bi anu awo ne ho bi ana wanom waka ne ho aduro na anu akwai university here wo ye hwena no ye hwe ono ankasa akoto aduro wakoto aduro ya wode kwa akoye ne ho adwuma wo koku ne ho na wuni mawre ho sem ko sai kwa akopa asem de akwa akosi obi ba kire se eye de nyonko no ni nyina wo omo kan se roastel baby aye omo tie na ya kan se oh yo ena oni ni nyina to nse didi o wakọ jack uni aduane o se omi wo mu bi so omu di mu ni wie ya na akwa nko kan na no aduro ku ne ho nko ku ne ho to send messages the man for my yo bonia fachame my yo say ya fachame sa unhu mi bio enti all testament man for sa no and wo mo frɛ obi oben say hey masa akwa no de o ye no ebia wa ye bibi no mo roshe yo mo koy na tese wo ye mreba no mo roshe no de ne call hospital ko check in na ye so wa fa duro no mo sidinka ka no kra ni record o na bia no awu eye den aduane na okodi ye no se da bi se mi wu a enya madamfo na ekume eye mia ye wurawuram na ye oba ho oba ho sankofo na eni akoma ebi nie we na kumesa empra twen wa kumesa ye ntwi o wa kumesa wa kumesa wa unya sure se broken heart nso ka ho Dabi o krache waja broken heart. Me dabi etim nya me hweu. Ayo baby. On say we no kra on. Let me nim no ntika kamene pa dia na kamaka se bia be me ya bat we no dabi. Me kra mpo asemi kra si me ayi menwene hu. Ase de bia me fra me se bro no mbo me no ha hu ska ne de se meji. Na ono angasa kwa de me mfa no bi. Ne ho ofe on. Oh. O dem timi mu ai mitimi moni pare ba tai oye na ono se ope no wa nwini bibia ho se die ne be kano ma bia obese bepe also no ngasa na because ye unusual of ladies Ghana hade de ma oba so obese be ba pe ba no se nkense hwe be ma bie kwan o ye oba buti o ope mi afre me ka kire me frɛ me na ka kire me na me nye scrutinization na wa ma me ye de okoye ya di akoya kwa we die bi wa nwini bibi ase bi a ono abese upe die bi a she's up to something love you onanga sana me maintain ho asem boni bi a onte hwe ha tena me jinidi jai manenka wate krache ara jai manenka wate ara hospital ma to no be 500 circular okra enya hwe se bibia nsi enkyere unyansa bi next time no ube betu ofo scan pa de na me ja cha de na sibia esimiwu esibia mawu da bi ungu sa me o manji scan na mewu sana me hu no manji scan se manji a o bia mewu na gana tana adenti na obewu anyi scan na adenti na abewu kwa se me kla ninji ise bia manji scan sana bia se me ho sisi me so menji dia maninji sa wa na obre ye adwumanya sika no enti wo won kwan de obetumi abra san nya de chance a wate wala we densi ensi enti me fan say ma me ni sika no mintua obe den so ntua se ontua ne se bia me no de adimia wan fa kwa kudi obi ma wan hwa next time when you call be ko no de bia o mo ne duanya na hwi obi hya na ya na bibi enti nam senka jai manenka Germanica dear. And the meeting me. Cause Bruno my woman, okay, I want on board. Father, I'm going my tomorrow. Sir. Abusua sa wote nia brantie no eka no.
o say so be jai bibia mu amanaka na nya ebro no ebro no ma bo ne kranti sika no omko soro ba fom kro beje na bai wane nso emofra bonesem SHS nso de nka wo de mpra twen kwan wo be hyemu asua de osukuni wo be hyemu asua wa de wa no bonyu nti adwaman atumi aha kwase be mape ama sisia no obi abranti a oye na adwuma kakra hwe hawa wo de na ha akotum adwaman na yam tesemu de SHS mai wa pa ho SHS fo na shawa na sia edi mu wie school hwensem omokeka e social media hwensem omokeka omo beje awoma wofo no mukun se wo papa e na obi be kasa wo ba beje na fru ma nsem a ebe ya wo de nsem omokeka e wo yi social media TikTok ne ho nkro ne ba chese ya omo di mu ko school sem nkonko hia dia nsem hunu nkwasiasem e na aka mo na mu kokodi wo ho no semhunu empna tweme masam afi mu be tro wase bewie yi GHS fon so be tro mu BC bewie na afi ma Philippoto na ma wo fo no na e ba bebre mu nsua nyansa na jimi nko na mu jimie na mu jimi na mu ka sa abrabo na da ho saa keke e da ho saa keke mu wie sku na mu be fie na mu be start adwuma na mu hu se abrabo no sa na fom akona mu behu mun koso na mun jimi na mun fa mabrabo no ento chacha omo passimpo bebre abrabo ensi omu ye na wa wantwa wa Philippoto ena be kwa kosi usen mu de ma mun hye nyansa na mun koso na mun jimi me do fu me de besia like video no na share na fe so subscribe FM na drop a comment no e wo comment section ho no aha emergency Ghana TV na na kosi ade pa no medin ebusia makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corpland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corpland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corpland to tackle this problem. So Corpland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corpland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Corpland for your next online transaction? Visit us at www.corpland.corplandtechnologies.com.